coronavirus avurahut kaphiri mi pen kapachong ji ahut laan susi isungnang atumta dolang kidamtang therin phai thongkep ani West Karbi Anglong Jirikindeng police station ke parlopon angkang kuma anglong aronglong kedo kangbura ing tiahem me chupidadlo alang litum pen pachini pon ateng leputang te alang litum kachubir ti pon akhiadat lakni susi ke chupon dedlo pe ripen chenglok sok sang laben akinang sot aluan stami chupon lablo alang litum non bangke cipachong thai abdadlo lasi prabjin pen MP Horen Singh base lapen siam turam rong hang atum kerap ji apan alang litum pen chuning ripon nang litum la bangsa hem phulo mante ho kalang lasa ante dal bangso nang litum hem meke chuge kopu pense meke chulo la ke hema melo ma mate mero ka metong ke nang ke chulong lo mala bangsa hem ke na ke hema mega lesa mero ka mepe mero ka me sinang ke chulo ke di kalang ante mero ka menang ke chulong ke kuson ayat nang sinang ke chulong lo ante kuson ayat mane la ke neli hem pen chingden chin mase tumon theti aman neli hem ahin sewan det na pulo yo amat nang litum la bangsa hem anat thutumon ke wana hut me nang ke chuhut nang litum abang awade nane damruk bate kam kiklem dam la puson damruk la puma mate kuson nang sim chithek dun de la puma mane chithen det lo sa hala me rabdun rong amat hedi amase hala me ke rabdun chelang rong amat dak hem me cho bang chithen det lo yo mase ha ka chithek dun lo botor bang ke la bang so hem me ke cho bang ke ajuring tang rak lo apor se nen tuna chithen lo pulo yo amaran ke thang ta long le det lo long ke di lo sa ante la bangsa hem me ke chu kupipe amar chupon long lo ante nang li thani thate la bang so hem ke chu ke ihu mamar lo pot du lo sar tu hin lang da min nang ha mene la bangsa hem me ke chu tangte sok e phule phukok la puson ke chu long du lo ke di du lo sa tangte sok ke ko an hisap me chupon long lo ante so ka bang ke chu ong dung lo sa so ka bang ke ko an hisap du sok ke so ka bang ke tu inias lo sar yo la hai lo yo lahai ta asok ke seklap lo ke di se lap lo yo ante la phan mi muchot asok la puson long dun lang ma long le lo sar mane yo la ajit so wel lo yo long dun har lo pot an chot lo lage ta ante la bangsa hem long pipia mar ador kisu amar ke chupon long ke ante pipia mar lo ke do mane la ke chu pon lo ba ke mesin do lo dokumen ajat chupon lo la kan ke hormu hortar la pu em la pen cm mane tuliram rong hang mate la Horen Singh be he alang li tu aphan se neli jasmet chuning ri ye bang ke nen ning hang lo ne alang li tum la bang so neli phan akirap neli ki pi hek ya phan se neli jasmet alang tu phan chuning ri par pik lo coronavirus avur pen ajok India lockdown ke phat pon bom ahut aron karkan mate patoy te pen angtan ke bar atum aphan dipu rong spiai thilong ke do police atum pen alang litum khangdun si karju pater tok pe dupon lapen inut bhani atum aphan alang litum ke ther ke hapen areng ke paso tum anta dolu puta birta ribdun long coronavirus pen ajur pen ajok kedam tang thereni phai inkoira phor ni pen
Indian lockdown phat pon lo so lockdown phat pen den ajok Telangana long ke do karbi ari so atum hem chebang long le lo boy fils tami pini an ani amang ke alang litum Telangana government atum pen sangkeron pon asang chen long lu busi hadak Telangana long ke do karbi ari so atum pen bir tanang pale Pini nilitum dak Telangana state along kacong dat kidu along nilitum phanta dak Telangana Sarkar pen kerap nang pajir pon labang so kerap ke lalo sang inut pen lin krehini lapen tangkale inut pen sikap harup ho labang so kerap lo nilitum sodeng igdun bom lo lahai hen lo amohor nah itu maka tuh kalau bedak itu marat lo nah ikan lo kalau itu sudah yang bom lo sang inut pen lin ini lapen tangka deh inut pen parup ho itu kado kalau bedak karbi bang trok do bang trok karbi pansita abang putih apa pansita me sang lin ini lapen tangka sikap haropo nang pajir pon iglo dak Telangana Sarkar atum karodom la ighen lo pini nilitum akirap kacodeng dun asang iglo nilitum dak bang trok akarbi do abang trok akarbi aphan seta inut pen lin krehnia sang nang pajir pon iglo la hai ighen lo ni tumpang trok lo la thoila trok iglo ebang phulin kreheni ling kreheni iglo nasi nili tuam phanta dak Telangana goba hin pen akrap nanga pajir thekapot dak Telangana goba phansa tame nili tuam hin pen choro par iglo karodom